nitoe kanyamojo ke tigerera tonde ndiye kusema uri ukiwe mutumia wa ndigwa we hoho iria hau sirokira ciana ngamba ogwagekua kana ogwakule we ogekua ndio uroke hau orere berio iganona okira we thambe na we gorokie kou omera na magura kuite ndiroinya na husband and wife go goga mokometo makamenya ne wega na kou na makali mwoka na todo inde nera kunene megudoma tiga kumorana na ngoro kimera na dina dikani mo with university no mera na ndiye moko jubaga mwana na dio magana na siondo go githiga tondo mwana nwake mokamenya ne mogathoma ciana icio irathie cukuru na confidence that my mother is able koretwo ngira atumia he level turenda kwambatania turane living above mediocrity wewe tukoke mediocrity igoro ryo moji kana ni hamigoro level ya andu aria marakwira ngaki maundu ma wana eherera ikaraga na andu aria marakwira kora turakomba no turahuthira mbeca icio ti mundu arakwira uthio kombe mbeca mugathondekwo njuire njuire ndecokania ti mundu arakwira mukagura nguo atotori uroni engania nayo live within your means orerireria muthenya umwe ni ukamikira twana twathoma gekira gerio kwenda ario werirageria ni gatwarithio ni ciana kiu werirageria ni gegoka na ni undu wa maundu macio na mangi matiganite mureke nginya hau tondu icio ni mwendete muno atumia na no cio murathukia riu atumia twibange na twikare wega ndiraga atumia handu ndirathiite kwiyenda piu da tuikare atumia atheru marenda ngai twithambe uguo tutherona riu twatherire riu tirira twetaga ngoci riu ni twatherire na no ndathikira atumia ona kanyoi tukagia ndugu goko tukanyihagia mahuoya titweko kona katawenda na sirinje geke atumia tangweli ugo kuri arobetu na mutiko ngero kwa modeli roraga aragagira ko todo modeli yo commenting mondrobe modeli oigaga mwanaume ni tumbo chakula wakiandaa vizuri wamwandalia chakula mchele hapa kando wali hapa kando kiviazi hapa na chapati na mboga hapa kando na nyama hapa wamwandalia wamwekea mezani waja hapa kwenye mabega nayo wamkanda ndio wana wako wakanda ndio kule akanda wakanda ndio kionaka ndani wako wakanda mazo kama kauga mwanaume ukishamtoa pale wapeleka pale kwenye kitanda nacho ushakiandaa na bedsheet nyeupe marashi ushamwagilia